Хаумыгыз. Башкортостан юлдаш телевидениеһендә юл патруле тапшыруы. Безнең бүгенге сыгарылышта. Учалы районындагы аварияла бер катындың гомере өҙөлдө. Юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы 2017 елга йомғаҡтарын барланы. Ҡараңғы ваҡытта юлдағы йәйәүле. Уны ниндәй алыҫлыҡтан күрергә мөмкин? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ҡыштың уртаһы юлдарҙағы хәлдең еңеләшеүенә килтермәй. Барлыҡ водителдәрҙә һауа шарттарына ҡарап хәрәкәт итеү алымын үҙгәртергә тейеш кеүек. Әммә республика юлдарында фажиғәле осраҡтар йыш күҙәтелә. 17 ғинуарда киске сәғәт 9-ла Салауатҡа ингән урында үлемесле авария теркәлде. Башҡортостандың дәүләт автоинспекцияһы мәғлүмәттәре буйынса ҡала йүнәлешендә китеп барған Volkswagen Golf автомобиле ҡаршыға килгән Lada Granta менән бәрелешә. Һуңғы транспорт сараһының артабан бағанаға барып һуғылыуы һөҙөмтәһендә 22 йәшлек водитель алынған йәрәхәттәрҙән йән бирә. Иномарка менән идара иткән 36 йәшлек ҡатын дауаханаға оҙатыла. Бер көн алда иртәнге сәғәт 9-да Шаран районындағы аварияла тағы ла бер кешенең ғүмере өҙөлдө. Ведомство мәғлүмәттәре буйынса фажиға Шаран-Төмәнск юлының 14-нсе километрында урынлашҡан Дурман ауылы эргәһендә теркәлә. Аварияла Toyota RAV4 һәм 12-нсе модель ВАЗ автомобилдәре бәрелешә. Фажиғәлә һуңғы транспорт сараһының 52 йәшлек водителе яҡты донъя менән хушлаша. Уҙған кисаҙна иртәһендә Учалы районында ҡапма ҡаршыға килеүсе автомобилдәр ҡатнашлығында тағы ла бер авария теркәлде. Илтабан ауылы эргәһендә 12-нсе модель ВАЗ менән фургонлы газель төкөлдө. Еңел автомобилдең Белореттан Учалы яғына китеп барған булыуы билдәле. Авария һөҙөмтәһендә руль артында ултырған 34 йәшлек ҡатын ваҡиға урынында йән бирә. Уның пассажирҙары төрлө тән йәрәхәттәре менән дауаханаға һалынған. 500-дән ашыу юл ҡорбаны, шуларҙың 21-е балалар. Ҡотосҡос һандар менән республиканың баш дәүләт автоинспекторы Динар Ғилметдинов 2018 йыл йомғаҡтарына арналған кәңәшмәлә таныштырҙы. Уның әйтеүенсә, тағы ла 5,5 кеше төрлө тән йәрәхәттәре алған. Бер үк ваҡытта юлдарҙағы авариялар һанының кәмей барыуы күҙәтелә. Был шул иҫәптән инспекторҙарҙың тынғыһыҙ эш һөҙөмтәһе. Ултырышта йыш теркәлгән ауыр авариялар сәбәптәре һәм балаларҙың йәрәхәт алыу осраҡтары буйынса фекер алышынды. Осрашыуҙа юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен боҙоуҙы иҫкәртеүгә лә айырыуса ҙур иғтибар бүленде. Ведомство етәксеһе билдәләүенсә, тап профилактика күңелһеҙ хәлдәрҙе кәметергә ярҙам итә. В целом показатели у нас, если даже по критериям оценки мы вроде удовлетворительно проработаны, но для себя у нас погибают на дорогах люди, поэтому мы считаем, что у нас много задач, много работы, которые мы предстоит со всеми заинтересованными ведомствами должны в одном ключе отработать, для того, чтобы на дорогах Башкортостана вообще не погибало людей. Аварияларҙы кәметеүгә юлдар сифаты ла ҙур йоғонто яһай. Шуға ла быйыл республиканың юл фонды 20 миллиард һумға тиклем арттырыла. Был турала Башҡортостандың транспорт һәм юл хужалығы буйынса дәүләт комитеты рәйесе Тимур Мөхәмәтйәнов һөйләне. Ул билдәләүенсә, хәүефһеҙ һәм сифатлы юлдар милли проекты артабанда ғәмәлдә буласаҡ. Основная задача этого проекта – доведение доли дорог, соответствующих нормативу, до 56,5% до 2024 года в целом по Республике Башкортостан и до 85,5% по Уфимской и Стерлитамакским агломерациям. Юл транспорт ваҡиғаларын иҫкәртеүҙә күп йылдар инде административ хоҡуҡ боҙоуҙарҙы теркәгән фото һәм видео теркәү камералары айырым урын биләй. Әлегә был приборҙар тиҙлекте сәғәтенә 20 км тиклем арттырырға рөхсәт бирә. Әммә тиҙҙән уның үҙгәреүе мөмкин. Рәсәй хөкүмәте штраф янамаясаҡ тиҙлекте сәғәтенә 10 км тиклем кәметеүҙе хуплаған. Декабрҙа транспорт министры Евгений Дитрих та күп кенә илдәрҙә рөхсәт ителгән тиҙлектең сәғәтенә 5-10 км-дан да артмауын билдәләне. Ҡайһы бер илдәр өсөн бындай ҡағиҙәләр бөтөнләй ят күренеш. Йәғни тиҙлек режимын сәғәтенә 1 км-ға ғына арттырыусылар да штраф түләргә мәжбүр. Транспорт тармағы өсөн яуаплы вице-премьер Максим Акимов та был башланғыстың урынлы булыуын һыҙыҡ өҫтөнә алды. 2017 йылда ауырлыҡ контроле хеҙмәтенә лә техник саралар ярҙамында юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен боҙоусыларҙы асыҡлау һәм талаптарҙы һанға һуҡмаусыларға административ хоҡуҡ боҙоу тураһында эштәр буйынса ҡарарҙы хат менән ебәреү вәкәләттәре бирелде. Бөгөнгә хеҙмәт 223 комплекс менән тәьмин ителгән. Тәжрибә күрһәтеүенсә, был ғына етмәй. Мәҫәлән, күрше Татарстанда 1300-дән ашыу комплекс иҫәпләнә. Шуға ҡарамаҫтан учреждение быйылдан да эш графигын үҙгәртеп, юлдарда көн һайын эшләүсе экипаждар һанын арттырыуҙы маҡсат итеп ҡуйған. Если до Нового года количество экипажей составляло от 9 до 11 ежедневно, то с Нового года их количество увеличилось от 15 до 19. Ҡышҡы осорҙа кешеләрҙең автомобиль аҫтында ҡалыу осраҡтары йышая. Был күренештең ике сәбәбе бар. Беренсенән, тәгәрмәсе шыпланған транспорт сараһының туҡтау арауығы кинәт артыуы бер көнгә лә сер түгел. Икенсенән, йәйәүле ҡараңғы ваҡытта водителгә бик һуң ғына күренә. Бөгөн беҙ ниндәй һандар тураһында һүҙ барыуын үҙ тәжрибәбеҙҙә һанап ҡараясаҡбыҙ.
Туктау һәм Яуленең эңер мәлендә күренүе турында киләһе видеоязма. Зимой темнеет очень рано, и пешеходы в темноте становятся практически невидимыми. Сегодня мы попытаемся узнать, насколько сильно отличается тормозной путь автомобиля на заснеженной дороге от расстояния видимости до пешехода. Как вы видите, наш тормозной путь составил около 35. Күрүегезсә, безнең автомобильдең туктау аралыгы 35-40 метр самаһы тәшкил итте. Әгәр Яуле ошо 35-40 метрга эләкһә, ул үз һаулыгы менән, унан яман гомере менән хушлаша алыр иде. Бүген без тап ошо 35-40 метр аралыгында кар баскан бөтенләй караңгы юлда Яуленең күренү-күренмәвен ачыкларга тырышырбыз. Сейчас я нахожусь в конце тормозного пути. Әле мин туктау аралыгының адагында торам. Камераны фаралары яктыртылган автомобиль кебек үк, киресенчә уның башында урынлаштырдык. Яулегә хәвеф янамаган хәлдә күз аллап карайык. Әмма Яулене бөтенләй күренмәй тиергә була. Мин күренмәйм. Хәзер мин юлда үзеңне күренерлек итүнең радикал ысулларын күрһәтәм. Беренчедән, әлбәттә, сагау төстәге кием. Бундай кием итеп без ошо жилетте кулланабыз. Бунда яктыны сагылдырусы махсус тегелмәләре бар. Фара менән яктыртканда улар якты сагыла һәм мин шуга әллә кайдан ук 60-70, хатта 100 метр ераклыктан да күренәм. Шулай итеп, юлда миңа хәвеф янамаган шарттар булдырыла, чөнки һәр водитель тиерлек бундай аралыкта туктап өлгерә ала. Шуның менән ул минең һаулыгыма, гомеремә зыян килтермәячәк. Сегодняшним опытом мы попытались показать... Бүген без Яуленең юлда күренү мөһимлеген күрһәтергә тырыштык. Сагау киемдәр кигез, яктыны сагылдырусы тасмалар кулланыгыз һәм автомобиль астына эләкмәгез. Хак булыгыз. Юл транспорт вакыйгында шаһиттар булмаганда үз гаделлегеңде нисек исбатларга? Әлбәттә, видео теркәү корылмаһы. Базарда улар бик күп тәкъдим ителгән. Шулай да улар арасында иң кулайлыгы нисек хайларга? Бундай камералар мөмкинлекләрен хәзер без һынап караячакбыз. Видео теркәү корылмалары, ягъни видеорегистраторлар күптән инде ярай хәкимәлдә безнең тормышка үтеп инделәр. Уларның модельләр төрлелеге шул тиклем күп тәкъдим ителә, хатта хайлаганда югалып калырга мөмкин. Бүген уларда нисек дөрес хайларга икәнен Ми Уфа магазины биргән видео теркәү корылмаһы мисалында ачыклап карарбыз. Первое, на что стоит обратить внимание, это разрешение. Иң беренче бундай корылмаларның хүрәт эшләү мөмкинлегенә игътибар итәргә кирәк. Әлеге көндә Full HD һәм HD дигәннәре бар. Дөресен әйткәндә, ябай кеше өчен бу бер нәмә аңлатмаган хандар булып калса, профессионаллар өчен иһә хүрәт эшләү мөмкинлеген аңлата. Әмма истә тотырга кирәк. Хүрәт эшләү мөмкинлеге хүрәттең үзенең генә түгел, шулай ук матрица һәм видео теркәү корылмаһының объективы тура килергә тиеш. Югыйһә югары кимәлдәге хүрәт кенә килеп сыга, тик ул асык булмаясак. Видео теркәү корылмаларының тагы ниндәй файдалы функциялары бар, тик улар һирәк очрай. Одна из таких функций — это G-сенсор. Шундайдарның береһе G-сенсор, ягъни акселерометр. Бәрелеш вакытында видео теркәү корылмаһы файлга махсус билдә куя. Был үз сиратында уны цикллап яңадан яздыру барышында ююдан хаклай. Шулай итеп авария теркәлеп куела. Еще одна функция — это Тагыла бер функция GPS-логер. Буның ярдәмендә авария вакытында автомобиль хәрәкәте тизлеген һәм авария булган yerдән координаталарын күрергә була. Кроме этого, некоторые... Бунан тыш, кайһы бер видео теркәү корылмалары махсус сенсор акселерометр ярдәмендә видеоязманы бәрелештән һуң күрһәтә ала. Был бигрәк тә парковкала торганда файдалы. Мәсәлән, үзегез юк сакта икенче автомобиль һездекен эләктергән очракта. Видеорегистратор... Видео теркәү корылмалары бигрәк тә кыйммәт хаклылары кайһы бер маргинал кешеләр өчен теләгән табыш булырга мөмкин. Шуңа күрә күп кенә автомобиль хуҗалары видео теркәү корылмаларының куелу сиселүенә зур игътибар юнәлтәләр. Ми Уфа магазины биргән видео теркәү корылмаһы еңел сиселә һәм шулай ук кире еңел эленә. Уны касан теләйһең сисеп, кесәгә алып, өйгә алып кайтырга мөмкин. И также легко вешается. То есть можно взять его, положить в карман и забрать домой. Многие видеорегистраторы оснащены очень... Күп кенә видео теркәү корылмаларында төнге вакытта күрү функциясы бар. Ул я Night Vision, я DVR дип атала. Был шулай ук файдалы, чөнки бундай видео теркәү корылмаһы караңгыла машиналарның номерларын һәм төсен күрә ала. Көн һайын юлдарда игътибарды ялеп итерлек бик күп вакыйгалар теркәлә. Уларның байтак өлеше видео теркәү объективына эләгә. Бер кадр менән дип аталган рубрикала без республикадагы иң кызыклы вакыйгаларны тупланык. Халык әйткәнсә, бер тапкыр күрү яхшырак.
Самоотверженная история одних «Жигулей». Пока некоторые автомобилисты с трудом стартуют при глянцевых накатах, этот малец вытягивает целую фуру. И не важно, что до места назначения при такой скорости доедешь только к 2020 году. Главное — безоговорочная поддержка водителей на дорогах. Интересно, на какие подвиги способны с десяток таких вот семерок. Гордость советского автопрома. Следующий автолюбитель тоже герой, правда, слегка безголовый, но это ничего. Вы посмотрите, на какие спортивные дисциплины он только не способен. Шашки, пожалуйста, пируэты из фигурного катания срочно в олимпийскую сборную. Ладно, шутки в сторону. В комплексе мы имеем очевидное хамство и угрозу участникам дорожного движения. Ничего ведь не стоит выделиться среди адекватных водителей, желающих спокойно и безопасно добраться домой. Все равно, что начать петь в библиотеке. Предсказываем бег на короткую дистанцию от сотрудников ГИБДД этому многоборцу. Если автохам из предыдущего видео достиг определенных высот в своем искусстве, этот только осваивает азы разворота автомобиля на ручнике. Как итог, в жертву принесена ни в чем не повинная припаркованная автомашина. Нерадивый водитель за это отвечать, конечно, не собирался и пристыженно ретировался с места неудавшегося маневра — латать свой многострадальный Рено Логан. Но вы не думайте улюлюкать, починив легковушку, он еще всем покажет, каким еще способом можно угробить своего коня. Заехать на тротуар любой дурак сможет, а ты попробуй потом с него выехать. По словам очевидца, заснявшего это событие, на проезжей части образовалось труднопроходимое снежное месиво, и шоферу автобуса пришла в голову гениальная мысль — объехать препятствие по пешеходной зоне. Но, как оказалось, здесь его ожидала не менее враждебная среда. Что дальше? Проезд по подземному переходу? На какую еще дикость пойдут водители, лишь бы им было комфортно ехать? А может, достаточно просто купить пригодную для сезона резину? Нет, это для слабаков. Үзегездин видео алмаларды бездин бәйләнештә селтәрендәге төркемгә һәм 8-9-2 телефон һандары буенча WhatsApp-ка җибәрергә мөмкин. Һез юл патруле Өфө тапшыруын караныгыз. Юлдарда игътибарлы булыгыз.